Pokhila Rongpipi hem kacheleledet ajok ahem asor lapen adon arap kematha kesung. Sarmar sarpimar kangbo abirta lake lam kimi kalilo. Sarmar sarpimar kangbo abirta arnivang ta karjulong inopleng le ingbak le anpin. Kabisar lapen kapachethang atum tong ke-un ma mate kacheplang atum tong ke-un ma pusi chingbai rong asonsi theklong. Lahai hai abirta kepaklang kapachethang ajok longri havar aphan kemesen angthek kali. Bonta kesung kachetong nang ahem asor atum nangkachiningri ajoksi paklang ponlo. Sonsi Dhansiri Police Station keparlo Daldali Railway Station adung kedo Monsing Timung arong under kedo Sunari Bosti arong amekar Ajoy Basumatary achor Pokhila Rongpipi kedamtang Thangthang niphai 7 arni achikli anengpi ahem kachedam pen pini arni anta ahem kacherapredet ajok ahem asor lapen adon arap atum kamatha sung nanglo. Athe monit kangbodet lake lamso lam jongjong kali. Kachinidun ateng ke Pokhila Rongpipi lapen Ajoy Basumatary hemhum kachobocherap ningkan 10 an pleng-etlo. Lapen so-arloso inut chopathesi non bangso oso ningkan 9 an arta nangplengtanglo. Pinanso angbong arni ong-ong ako penta thangnat kachebohong chingchek ave bonta hithi rui pleng-et ta hem chevangvedet ajok donrap chepho chero jirpi jirpo do-an aphan birta enthai ta longledetlo. Bangso aputhak Dhansiri Police Station along missing complaint pidamlo. Bonta pini arni anta thangnat abirta kelongledet ajok jasemet achor lapen achikli anengpi atum kamatha kesung chetong nanglo. Lasi Pokhila Rongpipi aphan madu abangphu le theklong abang aling setame 6002617985 kalite 9387582801 along kapachiniji aphansi ahem asor atum chiningri pon. B আছে, য'তে থাক বা কোনখিনিত থাক, সোনকালে ঘৰ আহিবলৈ চেষ্টা কৰিব আৰু। ছোৱালী আছে, মৌচুমী আছে, মৌচুমীবিলাক বিচাৰি আছে। গৈছিলে। হয়। তাৰ নবৌ ঘৰত যাম বুলি কৈছিলে, ময়ে গাড়ীত উঠাই দিয়া মানুহ হয়। হয়। তেওঁ নবৌ ঘৰততো গৈ পাইছে। হয়। গৈ পোৱাৰ পিছতো এক ৰাতি থাকিছে, আকৌ অহাও আহিছে। ৰাতিপুৱা তেখেতৰ ককাই আৰু নবৌৰ লগতে আহিছে, গাড়ীতেওতো উঠিছে। গাড়ী উঠি পেলাই তাৰপিছততো তাৰ নবৌৰ লগততো নামিছে। তাৰ নবৌই ক'লে, "মইতো এইফালে বস্তুকেইটা লৈ পেলাই টাউনত যাব আৰু চব্জি লৈ আহিছে আৰু চব্জি লৈ পেলাই বিক্ৰী কৰিব যাব বুলি ক'লে, তাক যাব বুলি কৈছে, কিন্তু তাকতো সেইটো দেখা নাই আৰু তেতিয়াৰ পৰা।" আচ্ছা, নবৌ ঘৰটো ক'ত? নীলালং। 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 আচ্ছা, কোন তাৰিখত নবৌ ঘৰত গৈছিলে? 7 তাৰিখে। 7 ফেব্ৰুৱাৰী। আচ্ছা, নবৌ ঘৰত একদিন থাকিছে? একদিন থাকিছে। এক ৰাতি থাকি, ৰাতিয়ে গৈছেতো, হয়। পেচেঞ্জাৰত। ৰাতি থাকিছে। ৰাতিপুৱাতো আহিছে অহাটো। ডিফুলৈকে আহিছে আৰু। আচ্ছা, এই নবৌ ঘৰত যোৱাত যেতিয়া গৈছে, হা। আপোনাক কৈ পেলাই গৈছিলে? অ, গৈছে। মোক আপোনাক কৈ পেলাই গৈছে। অ, নবৌ ঘৰত যাম বুলি কৈছে। অ। আচ্ছা, নবৌ ঘৰত থকা টাইমৰ পৰা ডিফুলৈকে যেতিয়া আহিছে, তাৰ মাজত আপোনাৰ লগত যোগাযোগ হৈছিলে নেকি? নাই, তেতিয়া হোৱা নাই। খালি ৰাতিপুৱাহে কৰিছিলোঁ। অ, ৰাতি একবাৰ কৰিছিলোঁ। হয়। তেতিয়া গৈছে, গৈ পাইছোঁ, ইয়াত নবৌবিলাকৰ লগতে আছে বুলি কৈছে। ভাত পানী খাইছোঁ বুলি ইমান কৈছে। আচ্ছা, এতিয়া এইটো ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ, তেখেতৰ মিছেছৰ নামটো কি? আপোনাৰ মিছেছ? অ, এইটো। আপোনাৰ মিছেছ নহয় জানো? অ, হয়, হয়। তেখেতৰ নামটো কি? পখিলা ৰংপিপি। পখিলা ৰংপিপি। তেখেতৰ মা দেউতাকৰ ঘৰ? ইংলেং বস্তি। ইংলেং বস্তি, ইয়াতে, দলদলি? অ, দলদলি। আচ্ছা, তেখেতে ডিফুত যেতিয়া গৈছে, এই কোন তাৰিখত গৈছে বুলি আপুনি গম পাইছে? মানে নীলালঙৰ পৰা ডিফু বেক কৰাটো? বেক কৰাটো মানে নেক্সট 8 তাৰিখ। 8 তাৰিখে। 8 তাৰিখত। 8 তাৰিখে মই তাক ফোন কৰিছিলোঁ, 8:23 সময়ত। হয়। 20 ছেকেণ্ড মান কথা কৰিছোঁ, হয়। মিনিটটো নহয়। কথা পাতিব পাইছে? পাইছে। তেতিয়া আপোনাক কিবা জনাইছে নেকি? অ, আজি আহিব নোৱাৰোঁ বুলি ইমানেই কৈছে। হয়। আৰু ফোনটো ৰাখ বুলি কৈছে আৰু। অ, তাৰপিছৰ পৰা যোগাযোগ নাই? নাই, যোগাযোগ নাই। নাই হোৱা। নাই হোৱা। এতিয়া এইটো ক্ষেত্ৰত আপুনি, মানে FIR দিয়া হৈছে নেকি? অ, দিছে। থানাত দিছে? অ, দিছে, দিছে। কোন থানাত দিছিলে? ধনশিৰি থানা। ধনশিৰি থানা। অ। পুলিচে কি কয়? পুলিচে কি কয় আৰু? তেওঁলোকে তদন্ত কৰিব নে? অ, এনেকুৱা কৰি পাৰাত চেষ্টা কৰিব বুলি কৈছে আৰু ফৰৱাৰ্ড বুলি এতিয়া কৰি দিয়া হৈছে। ডিফু থানালৈ ফৰৱাৰ্ড কৰিছে? অ, কৰিছে বুলি। ডিফু থানাৰ পৰা কিবা আপোনাৰ ৰিপৰ্ট আহিছে নেকি? নাই, অহা নাই এতিয়ালৈ, অহা নাই এতিয়ালৈ। Ate dak vambang lo. Si Pokhila nang nahok le do sitame oi, hem chevang dak nangsopi do, nangpinan, sopi ta ko-an ni nangphan nangchingtung lo, chiru lok lo si nang nahok le do sita hem vangve no oi. Neke ate akleng lo. Nang nahok le do sitame. Hem chevang aphan bor-i nai khela. Nangsomar chematha tu. Netum aphan ta nangmatha tu. Kai ateng adim chevang nangpo. Chebor-i kevang aphan chebor-i tu. Pu ana neli lam ta ningje thekthe. Jok le theklong abang aling sitame dak phone number along nang khoborji aphan si chiningrilo. Arong amen lake Monsing Timung arong. Dololi ke di? Oh, Dololi Monsing Timung arong. Theklong abang aling sitame nang birta aphan si chiningrilo. Neli ke chekli lo he, akimi isi lo, ke neli hem kevang passenger pen vanglo, hadak sunlo. Hadak neli hem boha nanglelo, anpar ke hadak ijo sanglo. Ijo sanglo, anpar ne hem asor pen, latum vangthu rappetlo. Alang ta ahem chevangpo, ne hem asor abang ke han ahe vanlo, lasi Diphu an sunlo. Suntuk pen, hadak si chekaklo je nang ta hem damvoi ne ta, yo, han ponji, lasi hem, nang ta hem damvoi, hadak si era erilo anke. Hadak pen vangdet pen ke, non anta ji, pini anta, thang akhobor ta chelong sedetlo netum FIR ta hai non pen si pudam rappet si chipidam thulo he. Lasi, oso abang. Nahok le do, nahok le thak seta dak neli me, anke neli Philippi, kedo latum banghini vetlo, kedo lason kesung pamelo, lasi nahok le do seta chevangthu ra kai ateng pu. Ajat seta pu keme phone je aphan si chiningri pon thulo ne ahin pen ke. Chekli aningpi atum ta pusi ke manghu prong si dolo. Ke mehai aphan ta mathapo jinso melo. Aphrang pen pini jason chephong pasai pasui do ma la, kanje aphrang. Ini ke nelitum ke kedo ta asap suchi lo chera masi nelitum thang ta chinidunde. Aphrang pen ta mane asap ini lason kachebohong ta nelitum pini an at least le alangtum chetong lok pen asomar ta 9 years an lo. Seta lahai akhon ma pini lason kachebohong pen inut. Inut. Laso so. Laso 9 years aso doser seta nelitum la-an kachebohong pen ta non ko ke nelitum ke arjudun longle la.